Aquí vamos a ver el Edgarín. Que ya no te piensas en la moto que si te pasa esto, si te pasa el otro, estás viendo por dónde pasa. Sí, vas trazando tu rutita, de dónde. Ahí viene. Y en enduro esto es muy fácil. Muy bien. Sí. Sí, es más, este tipo, entre más rápido la pases, más parado y la moto nada más va a y aquí no se puede. Sí, ¿no? Muy bien. Me saturó el pendejo. Ya pasó. Ahí va. Se Manuel atrás. Perdón por lo. Ya se paró. Es que esa palabra últimamente se repite mucho por acá. Pero bueno. Ahí va el buen Emma. Siempre cuidadoso. Tratando de evitar caídas. A la banda quemada, sí. Él seguramente quiere que le quitemos el árbol, pues está loco. Miren cómo cada quien toma diferentes formas de hacer las cosas. Bien. Mándale un beso a tu vieja, güey. Pero solo a ella. Muy bien.